Pirthe along ke KSA pulo tangte Karbi arat atum ke pini arni alam kali, arjuding klui penta isi ning kachethe isi asong lo. Karbi akhei aphan tovar keme japonji pu ning kachethe pen abangphutin aning arlo ta KSA aphan ke kanghon pensi dim kepe. Atumi asonson abang KSA asong atum APHLC along inut det aphan party along inut kachepeduk khei aphan kachinghon ajoine pen alangli kam keklembom Sar Kursing Timung aphan ahem dam pak pen ajo phirlo alangliphan kenep dam, kether kehap, kapatherak, labangke ilitum Karbi akhei along keme-o angthek kali. APHLC atum pini arni sitame khei apharman si keklem, longri apharman si keklem. Laso alam abangke pini Karbi Anglong along ke-ongdung arat chinilo. Laso angbong tribal hiyan kapacharvoji, dhormo alam pen, khei alam pen, kaprek kaprek alam pen pu nangkabor-idunbom bang komane komane jakong langno atum do. Lasi non KSA atum APHLC a-leader aphan lapuson kapatherak, kenep dam, ahem dam pen kether dam, lahai abangke halabang jakong nangkethakdunji, ilitum a-society akhei aphan ning isi kapavedetji pu keklem asai tong, la alanglitum abangke mathakrang tong klemdetlo ma? Lasi KSA atum tame isi ahonggothon lapen alanglitum ta khei aphansi keklem, lapotsi APHLC ke dak itum chinilo, khei Karbi akhei aphan ba tribal arat aphan emethang ajakong pen kacharjapji aphansi keklem apotsi ilitum angbong APHLC pen KSA angbong kopine alam do tahai. Sita jakong pen kachethur, kachether, kachehap labangke ilitum kabuji dam aklong kele thekthedet apotlo, kachinghon thekthe alamsi nangmandetpo. Lasi badu le klem seta ba KSA atum laso keklemdet abangke kechokche pusi neli ahin pen jongdamji pen ning duklo. Lapen KSA atum ta chokpetpe. KSA atum ta kelet do tahai, kechokche do tahai. APHLC atum penap penapdik pen komane KSA chokchedet pulote, lapuson klemdet pulote meji ma? Lasi APHLC atum ta KSA aphan kapekeng nangji adim dote pekeng nang, kachingvai adim dote chingvai nang. Sita APHLC atum ta KSA aphan khei amoi arbung, Karbi akhei aphan kejapon asong penak apotsi aman kepi kachinghon pensi itum chingvai chingsai nangji lapen KSA atum ta penap penapdik pen badu aphan sita APHLC asong aphan det apu kali. Karbi akhei aphan keraikom asong dopik. APHLC aphan det pu anchot kali, kaprek kaprek asong aphan sita lapuson kether kehap, jakong pen kethur, lason abangke klemkledetji aphansi neli ahin pen choningrilo. Ilitum ning isi pen klemponpe pulo tangte ilitum adet alongri chingthurthe, itum akhei ta chingthurthedetji. Ning isi keklempon thekji atovar abang le KSA pen nangpaklangpon asonte mesenji pusi neli pini labangso media athengno pen Karbi Anglong arat aphan mate jasemet KSA aphan choningriponlo. Kep phre achiklo, pini arni kangsam baji kethom aporlo. Lasi jasemet All Party Hill Leader Conference, jasemet Hamren APHLC Hamren Town ahin pen jasemet pini a-press meet kedo nangkok aputhak penang an chingki chingvaipon lapen pini laso amei along nanglitum aphan pherangke aphan nangchopha ateng pen nanglitum kevang thek apot ning aklong pensi nanglitum aphan denglo, Karbi Anglong Live lapen News Fast lapen NE Hills Today lapen ke Karbi Anglong Today. Lapen dak chetong rapet Hamren Town along General Secretary Tennyson Timung, lapen ako adunthu Hamren Town along Assistant Secretary Rongphar Sangho, lapen ha Socheng constituency along Recording Secretary Lawrence Teron akehai, lapen dothulang pu nelitum adung Bey Sangho, Hundor Sing Bey, alangli ke Socheng constituency along Office Secretary, lapen nelitum along Bidisar constituency along, lapen itum klemrapet APHLC along ari sangho atum kadokave jirpo lapen jirpi kachesong anokbe atum. Lasi jasemet pini alangtum aphan kepha nangkok alamthe, itum APHLC Central Committee along jasemet tuve baji throksi apor Inglongpho a-KSA lapen ke Lumding Road a-KSA. A-KSA ta ongthu ong amat a-land pupon nangkok titi lo jo alam abang. Lasi alangliphan Kursing Timung abang arnisi aphrang alangli press meet kedo along asapsup kani kechokchedetpo aputhak pen alanglitum bang 100 sose armu abangsi alangli hem along dove baji 7 apor kidnap pondet. Lasi laso aron abangke alanglitum Central Committee pulotangte hadak President Secretary pen chenglok alangtum ardi dojit alamsi chingki chingvai ni apotlo. Konane konane political party atum ke lam kachepangjar lapuson kacheputot doji, athe non MP election nangkelelo apotsi lam kachepangjar, lam thama kachetok abang dokok tahai. Sitame alanglitum abang lahai mathadamdepin pen alangliphan chokchepik pu hisap pensi ahem along damsi bang 200 sose armu damsi alangliphan kidnap pondet pu alamsi nelitum birta long. Lapen tuve baji 7 pen pondetlo ahem, alangli ahem along an kele ke ekdom chemanghuset alangli party apharman kam keklem kachepaduk nei abangphu, Central Committee along Kursing Timung Organizing Secretary. Lasi alangli ke North East pute, North East along ta duntup, itum a-party a-president along, J I Kathar along, lapen ke ako Karbi Anglong, lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao along ta alangli kachepaduk asong japo binong. Lasi jasemet ladak abangke itum APHLC a-party ahin pen abangke chelangno dak, kethekdun long arokom ta. Lasi alangliphan jongsi kechokche thetan do pulotangte itum bang kethom phli dam pen chingki damjom chingvai damjom pu asonte nelitum laso press meet abang dojok plotji. Put non abangke tuve ajo dam amatsi nep damcheklo, KSA Central Committee office pondet, Diphu pondetsi hadak ajahak a-leader atum abangke nang office arlo amatsi non ma nangtur roprop dei, nangsak roprop dei pu ansi kaningje pu. Lasi lahai lason kachipu abangke nelitum Hamren Town APHLC a-committee ahin pen abangke ningduk lapen APHLC Central Committee hoi pen ta alanglitum ta aning oipikpaklo laso kaningje abangke. Lasi kevangjilang arni lapuson angdeng dobom ba lason aghotona dobom pulote itum akhei bang akhei nangkelangdun abangke langno. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.